Berapa lama kita di alam barzakh menunggu hari kiamat? Ustaz Abdul Somad, ya, alam apa namanya? Alam barzakh. Apa guna di alam barzakh? Menunggu hari kiamat. Boleh kami buat selamat datang di waiting room. Kita tak boleh bagi nama sesuka hati kita. Allah yang menyebut dia alam barzakh. Maka setiap manusia beriman mendoakan saudara di alam barzakh bila lalu, assalamualaikum ya ahla diyar minal mu'minin wa inna insyaallah bikum lahiqun yarhamullahu al-mustaqdimina wal mustakhirin nas'alullah lana wa lakumul afiyah. Ustaz kan bukan orang Malaysia, ya. Ustaz bukan orang Selangor, ya. Bila semalam Ustaz pergi Selangor, balik dari Selangor ke Shah Alam, lewat lalu di kubur tepi jalan, ada Ustaz ucapkan salam, saya ucapkan salam. Lalu di tepi jalan ada kubur, saya ucapkan salam. Assalamualaikum ya ala diyara minal mu'minin wa inna insyaallah bikum lahiqun yarhamullahu mustaqdimina wal mustakhirin nas'alullah lana wa lakumul afiyah. Panjang Ustaz, tak ada yang pendek. Ada assalamualaikum ya ahlal kubur. Saya yang pendek pun tak hafaz, tak usah kuat-kuat, pelan saja. Saya tak boleh cakap Arab, saya cakap Melayu. Doakan cakap Melayu. Ya Allah, selamatkan saudara kami dari alam, dari azab kubur. Doa tu sampai. Saya tak ada anak. Kalau saya mati, siapa yang doakan saya? Saya tak ada anak Ustaz. Kalau saya mati, siapa doakan saya? Saya yang akan doakan. Kita semua akan doakan. Doa orang beriman sampai. Yang tak sampai hanya doa orang kafir saja. Mana dalilnya? Mana dalil doa orang beriman sampai? Aisyah, Nabi tak ada panggil nama Aisyah, ya Humaira, wahai engkau yang kulitnya putih, kalau kena panas matahari kemerah-merahan. Itulah makna ya Humaira. Boleh saya panggil istri saya ya Humaira, Ustaz? Boleh. Balik dari sini panggillah ya Humaira. Tapi dia tak putih. Tak apa-apa, menyenangkan hati. Idkhalus surur. Ya Rasulullah, apa amal yang paling elok? Kalau kau sanggup bagi minum, bagi minum. Sanggup bagi makan, bagi makan. Kalau tak sanggup, idkhalus surur, menyenangkan hati orang. Apalah salahnya? Ya Humaira, abang balik, mana asam pedas? Apa salahnya? Ini banyak lelaki itu lampau jujur. Bila balik dia tanya, ya Hajar Aswad, ya Humaira, wahai engkau yang kulitnya putih, kena cahaya matahari merah. Bila engkau lalu di makam Baqi, ini rumah Nabi, ini makam Baqi, ucapkanlah salam. Assalamualaikum ya ahlad diyar minal mu'minin wa inna insyaallahu bikum lahiqun yarhamullahul mustaqdimina wal mustakhirin nas'alullah lana wa lakumul afiyah. Sampai. Apa lagi yang sampai Ustaz? Bina masjid. Man bana masjid, dan siapa membina masjid? Orang yang salat di dalam. Nih, selama kita duduk di dalam masjid, kalau orangnya masih hidup, mengalir amal kebaikan. Kalau sudah meninggal dunia, mengalir pahalanya. Maka orang yang punya rumah yang besar tinggal, tapi kalau dia bangun rumah Allah, maka akan mengalir. Semua sultan-sultan Melayu dari Semenanjung, Sabah, Sarawak, Kalimantan, Sumatera, semuanya membina masjid. Sebab apa? Sebab mereka ingin mendapatkan amal jariah hingga hari kiamat. Kita sama berdoa, semoga pemuda-pemuda belia-belia kita ini sebelum mati sempat membangun masjid, insyaAllah. Amin. Kalau begitu umat Islam mesti kaya, umat Islam mesti banyak harta. Nabi membina masjid. Masjid mana? Masjid Quba 4 hari. Hari Isnin, hari Selasa, hari Rabu, hari Khamis, hari Jumaat Nabi bertolak ke Madinah. Di Madinah dia bina lagi masjid, Masjid Nabawi. Sahabat Nabi pergi ke Mesir, bina masjid. Itulah Masjid Amr bin As.
kami dipijak, di situ masjid tegak. Di mana kaki melangkah, di situ masjid dijadikan sebagai tempat beribadah. Itulah orang Melayu, itulah orang Islam, karena ingin mendapatkan amal jariyah. Saya tak kaya Ustaz, saya tak boleh bina masjid. Apa amal saya? Ajak kebaikan, ajak orang sembahyang, ajak orang tutup aurat anak dia, ajarkan kepada cucunya. Saya bukan ulama, saya bukan cikgu, saya perempuan biasa. Ajarkan anak Al-Fatihah. Mak saya ajarkan saya Al-Fatihah. Guru alif bata saya emak saya. Maka bila saya sekarang bagi tazkirah, mengalir pahala kepada almarhumah. Puan-puan, ajarkan anak Al-Fatihah. Nanti anak baca subuh 2 kali, zuhur 4 kali, asar 4 kali, maghrib 3 kali, isya 4 kali, tahajud, mengalir pahalanya. Suami-suami, bapa, ibu, datuk, maka insya Allah semua kebaikan yang kita lakukan mengalir. Masjid sampai, doa sampai, baca Quran, Yasin wal Quranil Hakim innaka laminal mursalin. Selepas itu baca, ya Allah sampaikanlah pahala bacaan surah Yasin ini kepada almarhum fulan bin fulan. Sampai mana dalilnya sampai? Kata Nabi, kalau kamu ziarah kubur, Nabi ziarah kubur, dia ambil pelepah korma, dia cucukkan ke korma. Sahabat bertanya, kenapa engkau cucukkan pelepah korma ini di kubur ya Rasulullah? Pelepah korma bertasbih, tasbihnya sampai untuk orang meninggal dunia. Apa kata Imam Nawawi? Nama kitabnya Al-Minhaj, Syarah Sahih Muslim Ibn Al-Hajjaj. Kalau pelepah kurma tasbihnya sampai, apalagi bacaan Quran orang beriman. Subhanallah, sampai. Alhamdulillah, sampai. Allahu Akbar, sampai. Yang paling afdal di antara semua zikir, afdalul zikri fa'lam annahu la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ya Allah, sampaikanlah pahala tahlil kami kepada almarhum fulan bin fulan sampai haji di pintu Ka'bah, sampai ke Yalamlam, terbang dari KLIA sampai di atas bukit Yalamlam pakai ihram, labbaik Allahumma hajja an fulan bin fulan. Haji yang pertama untuk diri sendiri, haji yang kedua untuk almarhum ayah, untuk almarhumah bunda. Labbaik Allahumma hajja, saya hajikan almarhum fulan sampai. Mana dalilnya? Sahabat Nabi melaksanakan haji. Labbaik Allahumma syukrumah, saya hajikan syukrumah. Nabi bertanya, kamu hajikan siapa? Saya hajikan syukrumah. Syukrumah siapa? Syukrumah saudara saya. Kamu dah haji atau belum? Belum. Hajikan dulu dirimu, hajikan syukrumah. Sampai ke Makkah, umrah sudah, esok masih ada hari kosong, pergi ke Tan'im, pergi ke Ji'ranah, pergi ke Sumaisi, Hudaybiyah, 3 tempat miqat bagi yang ada di Makkah. Pergi ke tanah halal, pergi ke Tan'im, pergi ke Ji'ranah, pergi ke Hudaybiyah, pakai kain ihram, labbaik Allahumma umrah an fulan bin fulan, pergi tawaf, pergi sa'i, pergi tahallul gunting rambut, maka insya-Allah umrahnya sampai berdasarkan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma hadza an fulan bin fulan, aku sembelih kurban untuk si fulan bin fulan.
saya puasa esok hari menggantikan puasa almarhumah emak saya yang mengandung saya, tinggal puasanya 90 hari. Sampai mana dalilnya? Man mata, siapa yang mati, wa alaihi siyamun, dia punya hutang puasa, sama anhu waliyuhu, maka ahli warisnya melaksanakan puasa untuk dia. Ini hijrah kita yang keempat. Habis hari kiamat. Idza samaa'un fatarat, langit terbelah. Wa idzal kawakibun tasarat, planet Merkurius, Neptunus, Pluto, Mars jatuh semua berkeping hancur macam tasbih diputus tali. Wa idzal biharu fujirat, lautan diletupkan, tsunami. Wa idzal qubur bu'asirat, semua yang dikubur bangkit. Alimat nafsum ma qaddamat wa akharat. Disitulah manusia sedar apa yang dia akan bawa bekal menghadap Allah Subhanahu wa taala. Mana suami, mana istri, mana anak, mana ayah, mana ibu, mana saudara. Yauma yafirrul mar'u min akhihi, saudara kandung lari. Wa ummihi, emak kandung lari. Wa abihi, ayah lari. Wa sahibatihi, istri lari dari suami, suami lari dari istri. Wa bani, anak-anak pun lari, tak boleh menolong. Likulli imri'in minhum yawma idzin sya'nun yughnih. Saat itu kita hanya boleh ditolong oleh amal soleh kita. Bila kita menanam, nih apa kata pepatah orang Melayu, tangan mencincang, bahu memikul. Tangan menanam, tangan juga yang akan menuai. Itulah adilnya Allah Subhanahu wa taala. Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah. Sebesar biji sawi, sebesar ujung jarum, sebesar zarah, mata kita akan menengok perbuatan-perbuatan yang kita sudah baik. Mudah-mudahan amal kita semuanya amal soleh. Amin. Kalau dulu kita pernah salah, 1446 pernah buat dosa, pernah buat maksiat. Nabi Adam pun pernah salah, tapi dia bertaubat. Doa Nabi Adam doa paling tua, kita semua hafaz. Jangan lupa baca selepas solat. Rabbana